إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، хӀай Делан лайш, أوصيكم, шуьга весет до ас, ونفسي المذنبة أولا, хьалхах Ӏесачу хӀокху сайн дегӀе весет деш, بتقوى الله تعالى وطاعته, АллахӀах кхерарца, АллахӀан муьтӀахь хиларца. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Баккъалла и АллахӀ Дела ву шуна, Шех кхоьруш, Шен дуьхьа дика деш болчу лайшца, царна гечдарца, царах къинхетам барца. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай Делаца иман диллина долуш долу нах, اتقوا الله, АллахӀах кхера шу, وقولوا قولا سديدا, нийса хила долуш долу дош ала аша. Нагахь санна шу Делах кхоьруш хилахь, нийса хила долуш долу дош олуш а хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀа гечдийр ду шуна шун къиношна, АллахӀа тойийр ю шуна шун Ӏамалш. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀанний, Цуьнан элчанний муьтӀахь хила волуш волу стаг я зуда баккъалла декъала хиллачарах ву шуна, боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь боху: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Делаца керстаналла дина, АллахӀ Дала хӀиттийна хила долуш долу дозанаш хеда а деш, Дала ца магийна долуш долу хӀума лела а деш волуш волу стаг, шен дуьненан дахар эхартан дехар тӀехь харжа а хаьржина волуш волу стаг, فإن الجحيم هي المأوى, боху Дала Къуръан чохь, баккъалла и жоьжахати оцу стеган верза меттиг ю иза. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Амма делахь, оцу АллахӀан дуьхьал ша хӀотта везаш вуй хууш, цу Далла дуьхьал хӀоттарах кхера верг, Ӏеса цу Далла дуьхьал варах ша кхера волуш волу стаг, шен дегӀан лаамашах шен дегӀ духатоьхна волуш волу стаг, فإن الجنة هي المأوى, баккъалла цуьнан верза меттиг ялсамани ю, боху АллахӀ Дала. Дала вайна билгалдина-кх, нагахь санна хьо шен дозанаш хедош велахь, нагахь санна хьо шеца керстаналла деш велахь, шена Ӏеса хьо лелаш велахь, хьан верза меттиг жоьжахати хир ю хьуна. Амма нагахь санна хьо шена муьтӀахь велахь, шен дозанаш хедош вацахь, шен омарш кхочушдеш хьо велахь, хьан верза меттиг ялсамани ю хьуна, боху Дала Къуръан чохь. Дуьне дӀадер ду, адам ша дерриге лийр ду. АллахӀ Дала ша дерриге адам, вайл хьалха мел кхоьллина долуш долу умматаш цхьаьний вай ша дерриге хьесап деш долчу латта тӀехь АллахӀ Дала дерриге гулдийр ду. Ша дерриг халкъ гулделла а долуш, хьере болуш, кхоьруш болуш, эвгаш болуш нах бохкуш болуша, цу нахана цхьа геначу меттара аьзнаш хезар ду, гӀар хезар ю, оьгӀазло хьан хезар ю оцу нахана. И мел гена меттиг ю хьуна аьлчи, 500 шарахь некъ балла йолуш йолу гена меттигера цу нахана цхьа чӀогӀа аз хьан хезар ду. Царна хезар ду цхьа аз, муха аз хезар ду хьуна аьлчи: «إلهي, хӀай сан Дела, قد اشتد بلائي, шен бала чӀагӀбелла-кх, хӀай везан Дела, وأخمد ناري, шен цӀе дӀатийна-кх, хӀай везан Дела, وغلا حميمي وزقومي, шен дов хила долуш долу хи кхихкина-кх, закъум олуш долу даар кхихкина-кх, хӀай везан Дела, وكثر نتني وغسليني, шен чохь долуш долуш долу соьла дукха хилла-кх, хӀай везан Дела, وأكل بعضي بعضا, ша вовше йиъна-кх, хӀай везан Дела, إلهي, хӀай сан Дела, فعجل علي بأهلي, суна чудаийтур долуш долу ахӀл сихо ехьа царна, хьабахкийтахьа уьш сихонца. فوعزتك, хьан сийлаллица дуй ма бу ас, لأنتقمن لك ممن عصاك واتبع هواه. Ша чӀир эцарний оьцур ма ю оцу нахегара, хьуна Ӏеса хила бош болчу нахегара, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабевза бош болчу нахегара бохуш, аьзнаш хьахезар ду оцу нахана генчу метта. И хӀун хир ю хьуна аьлчи, жоьжахатин цӀе хир ю, иштта кхайкхам беш. Цу жоьжахатин цӀеро кхайкхам бийр бу-кх: «ХӀай везан Дела, шен чохь болу баланаш чӀагӀбелла хьуна. Шен цӀе тийна хьуна, хӀай везан Дела, шен чуьра далар, малар кхихкина хьуна, хӀай везан Дела, шен чохь долуш долу соьла дукха совдаьлла хьуна, хӀай везан Дела, ша дукха ягна, дукха йогуш, ша дукха лаьттина, ша вовшийн йиъна дӀаяьккхина хьуна, хӀай везан Дела, оццул ша ягна хьуна, хӀай везан Дела, хьайна Ӏеса хила бош болу, хьуна шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабевзна бош болу и лайш сихонца хьабаийтахь, царна Ӏазап дала, цаьргара чӀир эца хьан дуьхьа сатуьйсуш ю-кх ша», бохуш, цӀера мохь хезар бу оцу нахана, 500 000 некъ балла йолуш йолчу генан меттигера хьахезар ду-кх царна иза. ТӀаккха цу нахана и аз хезна болуш болчу меттиге дӀахьовсур бу берриге нах. Берриге нах цу агӀор дӀахьовсур бу. ДӀахьевсинчу хенахь царна цӀе гур ю. И цӀе муха гур ю хьуна аьлчи, царна и цӀе дера хир ю шех тесна, 70 000 дуьста а долуш, вай лелахьний цӀе ю хьуна иза, шех тесна, 70 000 дуьста а долуш, хӀора долуш долу цхьа дуьста хьалаьцна, 70 000 малик долуш и текхош йохьуш. Ахьа ойла елахьний, доккха хӀума ду хьуна иза. Дуьненан цӀе яц хьуна иза, жоьжахатин цӀе ю хьуна иза. И муха цӀе ю хьуна аьлча, 70 000 дуьста ахьа ойла йой цуьнан. Цхьа дуьста хьалаьцна, 70 000 малик цхьа дуьста хьалаьцна. Уьш ма ду АллахӀан ницкъ болуш долуш, онда долуш долу, даккхий долуш долу маликаш ма ду уьш. Оццул маликаш хьалаьцна ялош цӀе хир ю. Цу нахана гур ю и цӀе оцу къематдийнахь хьаялош. Нах кхерабелла, Ӏадийна, эгош, гор охьабегар бу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха кхерабелла, Ӏадийна, гор охьаэгар бу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайх летина хилла долуш долчу шайн къиношах массо а хӀуманна шаьш ойла еш. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара шех цӀе хьалатор волуш волу стаг мила ву теша? Дуьххьара жоьжахати чу гӀур волуш волу стаг мила ву теша тӀаккха аьлчи, Тирмизис дийцина, عن شفي الأصبحي رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна. Цу Шуфайюл Асбахьис боху, ша цхьана дийнахь Мадинате ваханера ша боху. Цигахь гулбелла нах байра шена, цхьана стагана гонаха лаьтташ бара уьш. Ша цу нахана тӀе а вахана, оцу нахе хаьттара, мила ву шу шайн гонаха гулбелла волуш и стаг мила ву аьлла. Цу наха элира, Абу ХӀурайрат бохуш волу Делан элчан асхьаб ву аьлла. Цу Шуфайюл Асбахьис боху, ша цу Абу ХӀурайратана хьалха а вахана охьахиира ша. Хьалха а вахана охьахиира, Абу ХӀурайрат нахана дийцарш дуьйцуш, хьехам беш воллуш вара, цхьацца дийцарш дуьйцуш. Абу ХӀурайрат дийцаршех ваьллачу хенахь ша хаьттира Абу ХӀурайрате: «ХӀай Аба ХӀурайра, шена ахь дийцахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна дийцина хилла долуш долу хьадис, ай, Ӏе дӀа а лаьцна, кхетам бина цуьнан ойла хила езаш йолуш волу хьадис дийцахь шена», элира ша Абу ХӀурайрате. Абу ХӀурайрат элира, ша дӀалаьцна ойла йина хилла долуш долу хьадис дуьйцур ду хьуна ша хьуна аьлла, Абу ХӀурайрат хьадис дийца дӀаволавелла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шиъ цхьана хӀусамехь а волуш, бохуш, Абу ХӀурайрат дийца дӀаволуш лаьтташехь, Абу ХӀурайрат кхетамах вала охьавевза. ЦӀа а волавелла, шозза а волавелла, кхузза а волавелла, Абу ХӀурайрат хӀоразза и ца дийцалуш, кхоьруш, эгош, охьаэгаш хилла кхетамах волуш. ТӀаьхьарниг кхетамах вала охьавевза Абу ХӀурайрат дикка лаьттина. Цул тӀаьхьа метта веанчул тӀаьхьа Абу ХӀурайрат дийца волавелла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дийцира аьлла. Хьадис сахьихь ду, Бухари, Муслим дийцина ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дийцира, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьесап деш долчу лаьттахь шен лайшна хьесап дан хӀуттур ву АллахӀ Дела аьлла. АллахӀ Дала цу юкъара кхо стаг, уггар хьалхох шайга барт хаттар болуш кхо стаг сехьаваккхуьйтур ву элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхо хӀун стаг ву хьуна аьлчи, дуьненахь ша волчу замангахь Къуръан Ӏама а дина, и дагахь а Ӏамийна, и доьшуш, цу тӀехь къахьоьгуш хилла волуш волу стаг ву цхьаъ. ШолгӀаниг ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шена дуьненахь дуккха а даьхни а делла, и даьхни шена делла хилла волуш волу стаг ву аьлла. КхоалгӀаниг ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан новкъа тӀехь гӀазот деш дӀакхелхина хилла волуш волу стаг. АллахӀ Дала и кхо стаг цунна берриге долуш долчу халкъан юкъара схьакхойкхур ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар хьалха хьакхойкхур ву Къуръан дага Ӏамийна, Къуръан доьшуш хилла волуш волу стаг. АллахӀ Дала эр ду цу стаге: «Ша хьуна ца Ӏамийнера, шен элчанна тӀе ша доссийна хилла долуш Къуръан ца Ӏамийнера ша хьуна», аьлла. Цу стага эр ду: «ХӀай сан Дела, хӀай сан везан Дела, Ӏамийнера ахь шена и Къуръан», аьлла. АллахӀ Дала эр ду тӀаккха цуьнга: «Айхьа оцу Ӏамийна долуш долчу Къуръанангахь хӀун Ӏамал йира ахь?» аьлла. Цу стага эр ду: «ХӀай везан Дела, дийнахь а, буса а и Къуръан доьшуш, оцу тӀехь къахьоьгуш воллуш лаьттара-кх ша», аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Бакъ ду, хьо хӀинца пуьтуш буттуш ву хьуна», аьлла. Иштта маликаш тоьшалла дийр ду цуьнга: «Бакъ ду, хьо хӀинца пуьтуш буттуш ву хьуна», аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Хьо дуьненахь ахь доьшуш долу Къуръан, нахе хьо чӀогӀа Къуръан доьшуьйтуш ву алийта гӀерташ, нахе хьо хаза аьлла ду алийта гӀерташ деш дара ахь Къуръан», аьлла, АллахӀ Дала оцу стаге эр ду. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен шо хилла долуш долу маликаш омра дийр ду: «Хьаьдахьа хьо жоьжахати чу кхосса иза», аьлла. Ойла елаш, дуьненахь Къуръанца Ӏамал еш хилла волуш волу стаг ву шуна иза, АллахӀ Дала жоьжахати чу вохуьйтуш верг. ШолгӀа стаг хьавалор ву, дуьненахь Дала шена дуккха а даьхни делла хилла волуш волу стаг. АллахӀ Дала дуьхьал дӀахӀоттийчу хенахь АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Ша хьуна дуккха а даьхни ца деллера, хӀай шен лай?» аьлла. Цу лайно эр ду: «ХӀай везан Дела, ахь шена дуккха а даьхни деллера, цхьанна хӀумане ша хьашто йоцуш ву ша». АллахӀ Дала хоттур ду цуьнга: «Ша хьуна делла хилла долуш долу даьхненгахь хӀун Ӏамал йина ахь, хӀун дира ахь цунах?» аьлла. Цу лайно эр ду: «ХӀай везан Дела, оцу даьхненца ша гергарло хӀуттуш вара хьуна. Оцу даьхненца ша гергарло хӀуттуш вара хьуна, мискачу нахана сагӀина дӀалуш вара хьуна ша», аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Пуьтуш буттуш ву хьо», аьлла. Иштта маликаш тоьшалла дийр ду цуьнга: «Пуьтуш буттуш ву хьо», аьлла. «Бакъ ду хьуна, хьо дуьненахь волчу хенахь ахь и дуьненахь долу и даьхни дӀахьовзош дара хьуна», эр ду АллахӀ Дала. «Нахе хьо комаьрша стаг вара, хьо дика стаг вара алийта гӀерташ дӀахьовзийна дара хьуна ахь». АллахӀ Дала цул тӀаьхьа омра дийр ду: «Хьаьдахьа гӀо жоьжахати чу кхосса», аьлла. Ахь ойла елахь, дуьненахь дуккха а даьхни а делла, нахана сагӀина дӀахьийзош хилла волуш волу стаг ву хьуна иза. КхоалгӀаниг валор ву Делан новкъа тӀехь гӀазот дина хилла волуш волу стаг. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Хьо муха вийна?» аьлла. Цу стага эр ду: «ХӀай везан Дела, хьан новкъа тӀехь гӀазот дарца соьга омра динера, оцу хьан новкъа тӀехь гӀазот деш иштта дӀалаьтташ вийна-кх ша», аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «ХӀан-хӀа, иштта дацара иза, хьо пуьтуш буттуш ву», аьлла. Иштта маликаш тоьшалла дийр ду цуьнга: «Хьо пуьтуш буттуш ву», аьлла. «Бакъ ду, хьо и тӀом беш волчу замангахь, хьо чӀогӀа ву, хьо майра ву алийта гӀерташ беш вара хьуна хьо и тӀом, ахь Делан дуьхьа бина бацара хьуна, Делан дуьхьа лелий дацара хьуна», аьлла, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и стаг жоьжахати чу вохуьйтур ву. Ахь ойла елахь, кхо стаг ву хьуна уьш, уггар хьалхох АллахӀ Дала шайх жоьжахати цӀе хьалатур волуш волу. МуӀавият, и къамел шена хезачу хенахь, Дела реза хуьлда цунна, МуӀавият аьлла-кх: «Ма боккха тамаш ма-кх, ма доккха хӀума ду-кх», аьлла-кх МуӀавият. Оцу кхаа стагах Къуръан дага Ӏамийна, оцу Къуръанца Ӏамал еш, сагӀа луш хилла волуш волу, Делан новкъа тӀехь гӀазот деш хилла волуш волу и нах жоьжахати чу АллахӀ Дала дуьххьара бохуьйтур болуш хилча, бисина болуш болчу нехан хьал муха хир ду теша аьлла. ТӀаккха вай хӀоттадой иштта хаттар: дисина долуш болуш болчу нехан хьал муха хир ду теша аьлла. И кхоъ стаг жоьжахати чу АллахӀ Дала вохуьйтар бахьанашах бахьана хӀун ду хаьий шуна? Делан дуьхьа церан нийяташ ца хилар бахьана ду шуна. Делан дуьхьа цара лелош долуш долу хӀума ца леладар бахьана долуш ду шуна иза. И кхоъ уггар хьалхох жоьжахати чу вохуьйтур волуш волу стаг ву. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дисина долуш долчу халкъан массарна хьесап дийр ду. Берриге нахана хьесап динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала халкъ доькъур ду шина декъе. Цхьадолуш долу дакъа жоьжахати чу даха хир ду, важа долуш долу дакъа ялсамани чу даха хир ду. Жоьжахати чу бохуьйтуш болу нах муха хир бу хьуна аьлчи, церан чу бахийтар муха хир ду жоьжахати чу? Дера хир бу, цхьаболуш болу нах хир бу, шайх буржалш тоьхна, шайх зӀаьнаш хьийзийна, бехке меттигехула чоьхьа яьккхина йолуш йолу зӀе багахула юха ара яьккхина буьгуш берш хир бу, вартанах зӀаьнаш хьерчийна болуш болу нах хир бу, царах цхьаболуш болу нах хир бу, оцу жоьжахати чу буьгуш берш, хьалхара йолуш йолу кӀапа хьалаьцна, тӀехьара ши ког хьалаьцна, тӀехьане саттийна, буккхаг йина кхоссийна жоьжахати чу кхуссуш верг хир ву. ТӀаккха хьо ца кхоьру царах хьо хилар. ТӀаккха хьо ца кхоьру, тӀаккха хьо юха ца волу хьайн Ӏесаллах, тӀаккха ахь ца сацабо хьайн мотт, тӀаккха хьуна ца гур бу и хьарам доллуш хӀуманаш оццул и доллушехь хьал. Нах жоьжахати чу буьгуш хир бу. Нах жоьжахати чу буьгуш болу маликаш, уьш мел хир ду хьуна аьлчи, АллахӀ Дала и жоьжахати чу кхуссуш волу стаг чу кхосса аьллачу хенахьа, и маликаш оцу АллахӀан муьтӀахь тӀех совнах муьтӀахь долуша, 70 малик сихлур ду аьлла-кх, АллахӀ Дала Къуръан чохь уьш сихлур ду аьлла-кх, тӀекхетта ша-ша хьалхох, и цуьнан кочах зӀе хьахьарчор яра те боху, сихлур ду аьлла и маликаш и чу кхосса хеташ. Нах жоьжахатин новкъа бахьа дӀа чу буьгуш хир бу. Жоьжахатин неӀарш хьайиллина лаьтташ хир ю, хӀунда аьлча и жоьжахати сатуьйсуш хир ю, оцу нахана Ӏазап дала, Далла уьш Ӏеса хилар бахьана долуш царна Ӏазап даларе сатуьйсуш хир ю и жоьжахати. НеӀарш хьайиллина лаьтташ хир ю царна дуьхьал. НеӀарш царна тӀекхаччу хенахь хьайоьллур ю шу жоьжахатин охӀлан. ТӀекхаччу хенахь хӀунда йоьллур ю шу хьуна аьлча, оцу чуьра жоьжахати Ӏазап йовхо цу чуьра уьш кхин ара ца ялийта, оцу хан-заманна и ара ца ялийтар дуьхьа, уьш тӀекхаччалц сабар дина, тӀекхаччу хенахь хьайоьллур ю жоьжахатин неӀарш. Жоьжахати охӀла жоьжахати чу гӀур бу. ХӀа? Жоьжахати чу баханчу хенахь, жоьжахати хьал муха ду теша? Муха ю теша и жоьжахати аьлча, жоьжахатин неӀарш муха ю хьуна аьлча, тӀек-тӀекал ю аьлла Ӏалис, Дела реза хуьлда цунна. Ӏалис жоьжахатин неӀарш тӀек-тӀекал ю аьлла. Оцу неӀарийн барам муха бу хьуна аьлча, шина неӀар юккъехь болуш болу барам ма, оцу Ӏалис цара 70 эзар, 70 шарахь некъ бала барам бу аьлла шина неӀарна юккъехь Ӏалис цара, Дела реза хуьлда царна. И жоьжахатиш муха ю хьуна, церан цӀераш муха ю хьуна аьлча, уггар хьалхох, уггар яййош йолуш йолу жоьжахати ю шуна. Иза уггар лаййош, уггар тӀехулахь йолуш йолу, яййош йолу, Ӏазап кӀезиг долуш йолу жоьжахати жахӀаннам олуш йолуш йолу жоьжахати ю. И муха жоьжахати ю хьуна аьлча, цу жоьжахатине адамийн жижигаш дуур ду. Деккъа адамийн жижигаш лалош, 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 леш воцуш, лалош, лалош дӀалаьттар ву и жоьжахатин чохь. ШолгӀа йолуш йолу жоьжахати лаза олуш хила йолуш йолу жоьжахати ю. Цу жоьжахатино дерриге дегӀ хӀаллакдина дӀадоккхур ду. ДаьӀахкаш ягор ю цо, тӀера зиз дилха дагор ду цо, дог доцург. Дог махь бетташ, махь бетташ лаьттар ду, доьлхуш лаьттар ду, махь кхийкхош, цӀийзамаш беш лаьттар ду дог. КхоалгӀа йолуш йолу жоьжахати сакъар олуш хила йолуш йолу жоьжахати ю. Цу жоьжахатино хӀун дийр ду хьуна аьлча, дерриге дегӀ дагадарах совнах хьан дог тӀехь дагор ду оцу жоьжахатино. Хьан дог тӀехь дуьтур дац цо кхайкхамаш бан, иза тӀе хӀаллакдина дӀадоккхур ду, юха хьан дегӀ ша ма-дарра хӀара метта хӀоттур ду, хьо леш а хир вац. ЯлхалгӀа йолуш йолу жоьжахати ал-хьутӀама олуш йолу жоьжахати ю. Иштта йолуш йолу жоьжахати ю иза, дегӀ дилха лалош, дагош, хӀаллакдеш хила йолуш йолу. ПхоьалгӀа йолуш йолу жоьжахати ал-жахьим олуш хила йолуш йолу жоьжахати ю. Жахьим цуьнах хӀунда аьлла хьуна аьлча, оцу жахьим олуш йолу оцу пхоьалгӀа йолуш йолу жоьжахати чохь болуш болуш болу цхьа кӀор, цхьа кӀор богуш болуш болу цхьа кӀор окху дуьненал боккха бу аьлла. Оцу жахьим олуш хила жоьжахатин чохь болуш болуш болу цхьа кӀор, цхьа тӀулг, цхьа кӀор богуш болуш болу окху дуьненал боккха бу аьлла. Мел доккха хӀума ду иза, мел йоккха хила еза и жоьжахати тӀаккха. ТӀаккха ялхалгӀа йолуш йолу жоьжахати ас-саӀир олуш йолу жоьжахати ю. СаӀир олуш йолу жоьжахати Дала ша хьалатичхьана, ша кхоьлличхьана цкъа а дӀаяйна яц иза. Даимана йогуш, йогуш, йогуш лаьттина ю иза. Иштта жоьжахати ю шена чохь кехаргаш, кхин йолуш йолуш йолу хӀуманаш шена чохь йолуш, чӀогӀа Ӏазап шена чохь долуш. ВорхӀалгӀа жоьжахати хӀавия олуш хила йолуш йолу жоьжахати ю. ХӀавия олуш йолу жоьжахати жоьжахатинах уггар чӀогӀа йолуш йолу жоьжахати ю. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу жоьжахатин чу вахана волуш волу стаг цкъа а аравер вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀавия олуш хила йолуш, тӀаьхьарниг йолуш йолу жоьжахатин чу вахана стаг цкъа а аравер вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоьжахати охӀла жоьжахатин чу бохуьйтур бу. Чу бахийтинчул тӀаьхьа дерриге охӀла чу бахийча, жоьжахати гатде йина хир ю царна АллахӀ Дала. Готта йина хир ю, вовшах дӀахьерчийна хир бу нах. Вовше са даккхалуш хир бац аьлла уьш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Са даӀалуш хир вац тахана стаг. Чохь са ца даӀадича ара а волий, са даӀа ма гӀерта иза, са даккха ма гӀерта иза. Са ца даӀалуш, леш хир бац уьш, ду гатде йолуш, са ца даккхалуш нах хир бу аьлла, оццул АллахӀ Дала Ӏазап Ӏовжийча царна. Нах жоьжахати чу баханчул тӀаьхьа АллахӀ Дала неӀарш дӀакъовлуьйтур ю, чӀагӀйойтур ю, дӀайоьллур йоцуш. НеӀарш дӀакъовлуьйтур ю, чӀагӀйойтур ю. СаӀид ибн Зубайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, оцу жоьжахати цхьана декъашкахьа цхьа стаг махь бетта волур ву аьлла СаӀид ибн Зубайрас. Махь бетташ хир ву иза. «Я Хьаннан, я Маннан», бохуш, АллахӀе кхойкхуш хир ву аьлла. ХӀай кӀеда верг, хӀай къинхетаме верг, хӀай комаьрша верг, бохуш, АллахӀе кхойкхуш, махь бетташ, 1000 шарахь лаьттар ву аьлла иза. СаӀид ибн Зубайрас И стаг 1000 шарахь кхин дӀа ца кхечаш, хӀай къинхетаме верг, хӀай комаьрша верг бохуш, АллахӀе кхойкхуш лаьттар ву иза аьлла. Элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала Жабраил малике эр ду: «ХӀай Жабраил малик, араваккха и шен лай оцу жоьжахатин чуьра, араваккха иза», аьлла. Жабраил малик жоьжахатин тӀегӀур ду, тӀедаханчу хенахь жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина хир ю, Жабраил малик АллахӀ Деле эр ду: «فإنها عليهم مؤصدة». ХӀай везан Дела, царна дӀакъевлина ю-кх и неӀарш. Кхин хьайоьллур йоцуш яц и неӀарш царна. И дӀакъевлина ю-кх царна, хӀай везан Дела, аьлла, и лай хьалагӀоттур вац. 1000 шарахь Деле хӀай къинхетаме верг, хьо комаьрша верг бохуш, кхойкхур волуш лай ву иза. Цу жоьжахатин чохь долуш долу АллахӀан маликаш муха ду хьуна аьлча, муха шога ду хьуна аьлча уьш, АллахӀ Дала дег чу шайн къинхетам биллина дац уьш. Къинхетаме да дац уьш, шайн АллахӀан Ӏеса хила болчу лайшца къинхетам ба бац уьш. Шайга кхайкхича жоп лур долуш дац уьш. Шайга арцахь дехча арцахь девр долуш дац уьш. Шога маликаш ду уьш. Шога маликаш ду уьш. Къинхетам боцу маликаш ду уьш. Ирча маликаш ду уьш, АллахӀ Дала цу жоьжахати охӀлин Ӏазап дала гӀерта. Ӏеламчу наха аьлла, жоьжахати чохь долуш долу маликашийн барам баккха цхьанне баа а бац аьлла. Цхьаммо барам баьккхина бац аьлла, инзар-инзар дукха хир ду уьш оцу чохь аьлла Ӏеламчу наха. Оцу чохь хила долуш долу маликийн цхьа малик мел доккха ду хьуна аьлча, Ибн Ӏаббаса дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, оцу цхьана малика шина букъа юккъехь йолуш йолу меттиг цхьана шарахь некъ балла оццул доккха йоккха меттиг хир ю аьлла цуьнан. Оцу чохь долуш долу цхьа малик, цуьнан шина берш юккъехь йолуш йолу барам цхьана шарахь некъ балла оццул доккха малик хир ду аьлла оцу чохь долуш. ТӀаккха вай ойла вай, и жоьжахати мел йоккха хир ю. Делахь вай кхин цхьана хӀуманна ойла ян еза вай, стенна ойла ян еза? АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла шуна, Ша и жоьжахати хьалаюзанне а хьалаюзар ма ю шух а, жинашах. Ша и жоьжахати хьалаюзанне а хьалаюзар ма ю шух а, жинашах. АллахӀ Дала эр ду жоьжахатине кханаш къематдийнахь аьлла, охӀла чубаханчул тӀаьхьа: «ХӀай жоьжахати, хьо хьалаюзий?» аьлла. Цу жоьжахатино эр ду АллахӀана жоп луш: «Кхин сов даккха меттиг бац шена чохь, хӀай везан Дела», аьлла. «Кхин чу гӀо меттиг бац шена чохь», эр ду-кх оцу жоьжахатино. ТӀаккха доккха хӀума дац иза? Оцу жоьжахатинах цхьа дакъа вай ду аьлла хилча, шена чохь болуш болу цхьа тӀулг окху дуьненал боккха болуш, цхьа дакъа оцу жоьжахатин, цхьа дакъа, цхьанехь иштта хилча. ТӀаккха мел йоккха хила еза, мел дукха лай чу баха беза цо. Амма хьо ма кхералахьний, нагахь санна хьо АллахӀан омраш кхочушдеш валахь, АллахӀан муьтӀахь хьо валахь, элчан суннатана хьо тӀаьхьавогӀуш валахь, хьо жоьжахати чу гӀур вац хьуна тӀаккха. АллахӀа вайн Ӏазап дан лууш вац шуна. АллахӀ Дела вайн Ӏазап лур долуш дац шуна, вай шена Ӏеса хила мел дац. Амма хьо Ӏеса хила лууш АллахӀа лахь, и жоьжахати хьан меттиг ю хьуна тӀаккха. АллахӀ Дала вай массо а цунах ларвойла. Оцу жоьжахати барам мел бу хьуна аьлча, мел кӀорга ю хьуна аьлча, Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, шаьш цхьана дийнахь элчан гонахь хьийзина Ӏаш долуш, шайна цхьа чӀогӀа тата гӀар хезар боху Абу ХӀурайрата. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун гӀовгӀа ю хаьий шуна аьлла. Шаьш элира, АллахӀ, цуьнан элча дика хууш ву-кх аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀовгӀа 70 шо хьалхох оцу жоьжахатин чу кхоьссина хила болуш болу тӀулг хӀинца охьакхаьчна шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. 70 шо хьалхох цу чу кхоьссина болуш болу тӀулг бу шуна иза, хӀинца цуьнан бухе охьакхаьчна. Мел кӀорга хила еза иза тӀаккха. Цу чохь йолуш йолуш йолу йовхо, оцу жоьжахатин йовхо мел ю хьуна аьлча, окху вай дуьненахь йолуш йолу цӀера йовхо оцу жоьжахатин 70 декъах цхьа дакъа а бен дац аьлла. Оцу жоьжахатин йовхонан 70 декъах цхьа дакъа ду аьлла, окху дуьненахь вай цӀе латийча хир цунах хьан йолуш йолу йовхо. Амма мел йовха хила еза иза. Цхьана Делан дикачу нахах волуш волу, салафашах волуш волу цхьана стага аьлла-кх, оцу жоьжахатин чуьра цхьа стаг ара а ваьккхина, шега кхачйира боху цо, шега дуьйцуш кхачйира, оцу жоьжахатин чуьра стаг, оцу жоьжахатин цӀера стаг, оцу чохь волуш волу стаг ара а ваьккхина, дуьненан цӀарга иза виллача, шина шарахь наб йийр ма яра цо, сама ца волуш, аьлла-кх цо. Оцу жоьжахатин цӀера чуьра ара а ваьккхина, дуьненан цӀарга и охьавиллача, оцций дӀавижийча иза, шина шарахь сама ца волуш наб йийр ма яра цо, оццул паргӀато хир ма яра цунна. Оцу жоьжахатин хьал муха хир ду хьуна аьлча, халонехь богуш, маьхьарий хьоькхуш хир бу уьш. Оцу жоьжахатин тӀехӀоттийна церан уггар коьрта долуш цхьа малик ду, Малик олуш малик ду оцу жоьжахатин, цуьнан хазнашна тӀехӀоттийна ду и малик. Цара маьхьарий хьоькхур бу: «ХӀай Малик, шайна дазделла хьуна Ӏазап, шайна лалуш дац хьуна хӀара, шаьш хӀаллакьхуьлуш ду хьуна оцу чохь, шайна сатохалуш дац хьуна, маьхьарий, узамаш, йижарий, вежарий, маьхьарий хьоькхуш, узамаш беш хир ду». Цу Малико цхьа шо хан яьллачул тӀаьхьа, цхьа шо хан яьллачул тӀаьхьа жоп лур ду-кх царна: «Баккъала шу цу чохь даимана латтар долуш ду шуна», – аьлла. Цхьа шо даьллачул тӀаьхьа ма луш ду царна жоп. Эццара ма кхайкхинехь луш дац. Цхьа шо даьллачул тӀаьхьа царна луш долу жоп муха хуьлуш ду хьовсийша, даимана шу цу чохь латта дезаш ду шуна аьлла жоп хир ду-кх царна иза. Цу жоьжахатин даар муха ду хьуна аьлчи, дера ду, закъум олуш хила долуш жоьжахатин даар ду. Закъум оцу жоьжахати чохь хьаладолуш дитт ду. И уггар оцу жоьжахатин буххера дуьйна хьаладолуш ду иза. Цу тӀе хьалаболуш болу стом а, Дала Къуръан чохь дийцина ду и закъум. Цу тӀе хьалаболуш болу стом а шайтӀанийн коьртош санна хир бу аьлла, цу хьал тӀеболуш болу стом. Нах мацалла дан хӀума доцуш, наха дуур ду аьлла оцу дитта и стом. И стом биъчу хенахь, церан кийра иза кхаьччу хенахь, церан кийрахь долуш долу юхьаш кхехкош, аьтош хӀаллакдина дӀадоккхур ду аьлла Дала Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь боху хьуна иза. Хьуна дийцар дац хьуна и дуьйцуш дерг. Церан кийра хӀаллакьхила этӀош дӀабер бу аьлла. Тахана-м хьо кийра хӀаллакьхила этӀийча, хьо вала йиш йолуш ма ву, а цу чохь хьо лийр волуш хир ма вац. ТӀаккха цуьнах шен кийра багийна, шен кхехкаш долуш долу цуьнах шен сихвелла тӀе хи мер ду цо аьлла. И хи меллачу хенахь, и хи мел довха хир ду хьуна аьлча, цо тӀе мер долуш хи юьхь улле цо даьхьчу хенахь, ерриге юьхь ягина хӀаллакйина дӀайоккхур долуш, оццул довха хи мер ду цо тӀе, са ца толуш. Оцу чохь иштта цуьнан молуш хир ду кхин дан хӀума доцуш, мацаллин дан хӀума доцуш, адамаш лалийна хӀаллакдина дӀадаьккхина, церах охьаэна йолуш йолу ноткъа, и моьлар ю цара аьлла дан хӀума доцуш мацаллин. И легаш чоьхьа ца йолуш, цуьнан къурд бан гӀерташ, цуьнан къурд ца балуш вогӀуш хир ву иза аьлла. ТӀаккха доккха хӀума дац и жоьжахати. ТӀаккха вай кечам бан ца беза оцу жоьжахатин. ТӀаккха вай Ӏесаллах духадовла ца деза вай. ТӀаккха вай дицдан мегар ма дац Делан къамел. ХӀара-м Делан элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел ма ду хӀара. ХӀара дицдан мегар ма дац. Вай даиманна вовшийн хӀуманаш бохуш, кхин олуш дӀаелча девр дац. Вай цхьана хан-заман духадерза деза, нисдала деза вай. Вовшийн барт хила беза, деза, деза. Хьо Далла муьтӀахь хилахь, АллахӀа бохуш дерг хьо деш хилахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьо жоьжахатин чу гӀур ма вац АллахӀан ца дахь. Амма нагахь санна хьо АллахӀан Ӏеса хуьлуш хьо хилахь, хьо цу жоьжахати чу гӀур ма ву, АллахӀ Дала ма аллара, элчано ма аллара. АллахӀ Дала массо а вайх ларвойла цунах. АллахӀ Дала массо а бусулба стаг цу жоьжахати цӀарах гена ваккхийла, малхбаланний, малхбузанний юккъахь болуш барам мел бу. АллахӀ Дала дерриге ялсамани чу дахийтийла вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رزقني الله تعالى عملا مبرورا وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين يا رب العالمين.